Ассаламу Ӏалайкум. Тахан вай шостагӀа ийслагӀа упражнени хьаергья. Тара хьаязде, тадамашта метта доагӀа алапаш Ӏохаттаде. Хьаала, малагӀа оазар белгалъю цар? Спишите. Вместо точек поставьте буквы. Скажите, какие звуки они обозначают? Хоза дош дега тӀа дуж. Тадамашта метта Ж Ӏохатт вай. Жи зовне оаз я. ДӀахо я вай дега гӀоз. Тадамашта метта З Ӏохатт вай. З зовне оаз я. Хоза бос бола кхада ийцад мамас. Тадамашта метта С Ӏохатт вай. С кхоре оаз я. Кокса лозаши лыжаши ийцай тхона папас. Тадамашта метта Ш Ӏохатт вай. Ш кхоре звук я. Ер вай кийча упражнени. Аз укхаза карандашца белгалъяьй ер оазаш. Ну всё, подписывайтесь на канал, ставьте лайки, комментируйте. Ассаламу.